Paus kok pasti ada lulus apa dang? Koala. Dorang ambe tu muntahan koala, no. Bawa ulang ke darat. Kalau mau ke sebelah berarti menyeberang gitu, wae. Iya. Kalau tatanam jadi masalah. Ada bicara lagi kok mau. Da di da da di di da da da. Di da di da da da. Dari apa ini? Ini. Setengah, eh. Ang na peo sa oto ku mai sa ngaku bi. Ici. Bukan golongan, na sekarang aku juga. Setengah. Orang kata ada. Bagus ya, Pak. Bagus ya. Berarti dia sudah tahu ukuran kubik itu. Tahu. Pokoknya torang mo pilih depe bandera ini, no, karena torang pe batik cuma ini depe bendera.